Kiram tang MLA kiliga hut BJP asong atumpen election manifesto long kisung pon atengpen Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma kapin khat pon atengpen West Karbi Anglong arlo Kimi University ki kim kirang Japhan pura kiram tang aru ni phai thom kep arni Karbi Anglong pen Meghalaya hoi kedai langhem phialong MLA Rupsing Teron pen adimak long kelang charida Bharatiya Janata Party Ratcharia Sangatum election aporahut lamcha kachipi ponatengpen Karbi Anglong abaha airport apen West Karbi Anglong aphan University ki PG polamchak chewar ve pinpen kiramtang aruni phai thom kep arni langhem phialong adimaklong kapatini chia phanpura MLA Rupsing Teron kelang charida Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma kapin kharatengsi West Karbi Anglong Pharman University ki kim kerang ponjiadim kelang charida mahut Karbi Anglong pen Meghalaya hoi kedai langkeroi adu border pillar along pen mamatsi chirisuri pholong le adim sungpon lo lapen airport along le kapathik pon adim lake langkai jana habar kadu kave chirisuri sir kep an pathik pontang lo Labang solong le kelang damalong Amreng constituency MAC Rina Terangpi Kopili constituency MAC Pawan Kumar atung chetongdu election hot nitum ratong long suca alam the election manifesto apeng bano ada kadobe Assam Chief Minister mandat Dr. Himanta Biswa Sarma kadobe atau municipal kecengsi Karbi Anglong apa nong-eh people keceng ke soni isia bangke group lem ki uat lo ya put polo apa si bangke university abang prabing pen so nong-eh nak pi yang pipon pemain nang pitang ateng lo no bang tak keceng pon je pan kasi plan ke udi mun ya pur bangke langkaya nong sini tum betik lo ada kadobe ciri suri sirkep along le an si kewe pan padu bol dari university bangke ini tum West Karbi Anglong mota dak lo kan dili pusi dak amen people lo se dak ciri suri pho long le nangi kasi punya bangala so long le kelang pan ke kim gerak adin kelang pusi dak Karbi Anglong Thomas Council dak Amreng embassy lo baido lo lepen ko pilih embassy pengumuman pendang lo board ada chairman tam komite chairman vice chairman tumpen dang lo board chairman kadu panglumpe dang bijar ke song ke pet kote iya tumpen lang si adim tum lang pon lo ke lang pon bangke la hello no pa bangke ditum adim bang lang pon lo da bangke border pilar border khoi dai clock pen si la so akam bangke chen pon po kadu bangke la tum bini heli lo adun to bangke da panglumpe bangke ditum BJP sorka dok ada Noreno Mudi abang ningkan toksia tam lo bang ningkan patahin dia cok ningkan ni cok punya bangke nasuka talom mata do pon lo tadap district administration DCSP tum pangrup si amrana tolong ta kabang tera sai deng pon lo apa na tutup pada bang ta ni tunjitong tusi isi apur ki mosong ta bangke ditum pangbutin ka jitong MBC yang apa tum lapen boda chairman kelora per tum bendang lo dai tum tingpi eta tum padu pon lo ami buria phan ko pinyani pa panjom anti ladak border arat tum la langkiroi tapat la pen lang hempi ami lahera tum la university dak kewanji palam the pen la tum rat tum pen aning gamatha la mania klong alam kusol nang lipan nang juru rat tum aphan ka abang ta gamatha lam ke ha tum ta nong ke long ateng pote tum ta ning sam lo ate border long bang ke hai thedung department nong senam bi plon te border alam the chan mo sai bang abedet po ate da long rap te lo plon te do se ta ke duara tum ta kilong ana bang ke ani ju parang son se dang thek bolong lo
B&M Enterprise B&M Enterprise along nalitum long ikji mesen akobe aklim mesen kobe aklim ke long chotkali bonta nalitum anam jum hek penta long ikji nalitum jongsi rong suri ke thoma kobe aklim nampon lote e rong pen sika krehini laben suri ke thom bena ber nampon lote sika kre phopen nampon longji lasi humri ignon B&M Enterprise rong khelan diphu Klardagalam theka chini ji aphan 700-200-7817 along humri ignon Choro lo Karbi Anglong live kelang ber arada tuma phasami nilisami juli bepi lapen ale tum jong si lapuson thak kenang so lapen kichumi sana berta lang ji pulo tangte nang liar elong kedo Karbi Anglong live channel alo subscribe it tha